Sound check. Maya payabak po kay kayungan. Kambe na po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po, di Debbie Ann and Jefferson Santos, Laline Galang, Cesar, Jocelyn and Jenaline Baluntag, Dave Clarin, Francis and Sally Seller and family, Jose Pepe Ison, Mayor Roding Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan na naman ding magmasusi King Aldodang Kebaitan, the Reverend Father Emiliano Dizon Jr., Rolly Brasiliano, Rafael Dane Matthew Clarin, Evelina Parungaw. Kapasalamatan na naman ding magmasusi King anibersaryo ng karelang ordinasyon, the Reverend Father Jesus Layug Jr., Reverend Father John Paul Cabrera. Special intention, Ditz Anita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. Febari Tumang, Debbie Ann Santos. Safe travel, Dave Clarin. Good health, Cesar and Jocelyn Manuntag, Jefferson and Debbie Ann Santos, Joseph Marcus and Angela Sophie Santos, Dave, Dane and Dale Clarin, June and Rosalina Clarin, Teng Ronald and Claire Pangan, Ron and Aids Clarin, Ryan, Beverly and Reb Clarin, at Jenaline Maluntag. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Patahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Espiri John Kayanan, Michael Alfaro, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Aida Ocampo, Jesusa Henson Guzman. Kinagyuning impam po ning anak ang po ning banal na Espiritu, ang Ginoo manatili kay kayo, mayapayabak kay kayo po, ang ganakan tayo pong yan meto nga Santo Papa Doktor ni Santa Iglesia, Saint Leo the Great, San Leon Magno.
Mga katabiyabit ang matang pangagampanan, iting banala kapag masusyan si siyang tala paring kasalanan tamo at manyad pantawad at pakalulu king hapong Ginoo. Ikang akit daretang lubos manalig at alang kapikakunuan keka Ginoo pakalulu. Ikang mituturo king pamamatawad alang bilang at upaya ning kasalpantayanan Kristo pakalulu. Ikang at tsuking mabilog ayato at king gamat mo at tsuking sablang bage Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluan na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapilan man, musana ipaintulot, king ingupaya ning impyerno, magwagi ang laban king kayakang Santa Iglesia, mitalakad babo ning batu ning Apostol Pedro. Busan mong ding panalangin ng Papa Leon Magno, papanatilian da keng tapat king kayakang katutuan, at matatag king kayakang kapayapan. Iti aduan mi, king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad ko, ako mismo, abibitas ako, king ikayuman ating kayong mayap apelogloban. King kitman nyo, kayo king sablang belwan at milyari kayong mituturwanan, king metong at metong. Dapot king sulat kong ini, tutukong matapang menapse amano, tungkol karing mapilan abage, buri kong ipaganakake kayo. Iti daralana, muning kalam apikalob na kako ning Diyos, ngining meging metong kong talasuyo ng Kristo Jesus, busal darim pagano. Susuyo ko antimong pari, amanaral karing maya pabalita, ay bat king Diyos, banding pagano, maging metong lang daon, akarapat dapat matanggap king Diyos. Miyayin kayo, king kapamilataning banal ay Espiritu. Inya, kagum ng Kristo Jesus, malyari kong ipagmaragol, ing kasayuan, adaraptan ko alang-alang king Diyos. Huling eko mangangas magsalitang nanuman, subali mo kindepata ng Kristo, king kapamilatan ko, banalang ayagyag ding pagano, king kapamintuan king Diyos. King amano at king dapat, king kapamilitan ding maypayang waga at mala, at king upaya ni banal ay Espiritu. Inyasa at lubos ko yung ipanaral, ing maya pabalita tungkol kang Kristo. Manibat ka rin Jerusalem, at ka rin sablang lugal, alibutan ko, ang gana ka rin liriko. Pikapilitan kong, emunano ing apanaral ko, kapilan man. Ing maya pabalita, karing lugal ay epa makakilala kang Kristo. Ban eku manalakaran, kimpundasyon api pagalan ning aliwang tao. Bagkus, impengatawanan ko, yaing maktupad, king sasabyan ning kasulatan, nga na. Akit de retang epa may kabalita kayo, at atalastas de retang epa may karandam kayo. Ing amano ning Ginoo. Ing Ginoo pepakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya.
Dalitan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uling ning makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, intagumpe kayang kimtan. Pisyag ning Ginoo, ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tune, impengako na king balen ning Israel, ene kelingwan. Karelo, mitmuyang lugod ampong katapatan. Ing tagumpe ning Diyos, ikit na ring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o metong yato. Purianye, kambening dalit, at kulisak nin tula. Ayasahan la ring sabla mong kautusan o Ginoo, manatili la kapilan paman. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ngana namang Yesus, karing kayang alagad, kanitang misan, ating makwaltang makimetong akatiwala. Simbong da, king ingpibandyana, panyirana mo ning katiwala. Nya pepayaws ne, at kitang nakaya, nani nga balitan ko tungkol keka. Munyekang kwenta ka na ako tungkol king kekang pamanibala, king pibandyan ko. Huling nga nakamalyaring maging katiwala ko. Nga na ning katiwala king sarili na, lalako na ako ning Panginoon ko, king pangakatiwala. Naning daptan ko. Ekog yung sarol. Makarine naman nung magpalimos ko. Balo ko na ing daptan ko. May lako ko man king obra at naman tanggap ka ko karing pibale-balera. Tunggal-tunggal na lang pepayaw sing makiutang king kayang Panginoon. Nga na king minuna, nuanting utang mo king kakong Panginoon. Pekibat na dinala na barilis alarong olibo. Nga na ning katiwala, uy ning kasulatan ning utang mo. Lukluk ka at gawan ming 50. Mamalagwa ka. Kitnaning kadwa. Ika, duwanting utang mo. Pekibat na dinala na ka ba na trigo? Nga na ning katiwala. Uy ning kasulatan ning utang mo. 80 ingusulat mo. Pinuri na ning Panginoon ing mapamayrait akatiwala. Uli ning pepakit ng katoswan. Uling may gitlang biyasang mamahala ding taong makayato kesa karing taong makadiyos. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Gandang morning. At katatapos lang po ng aming retreat. Kaya ito, masarap ang nagre-retreat.
Kasi may halong hindi lang pagdarasal, kundi bakasyon, at siyempre kasama po yung banding naming mga pari na halo-halo na. Kaya yung iba, pag tapos na yung mga session, wala nang mga dapat pag-usapan, meron ding nag-Starbucks, nagkakape-kape. Kasama po yan sa aming retreat. So hindi lang yung para maging malalim ang aming buhay spiritual, kundi lalong mas malalim ang aming pagsasamahan bilang mga pari. Yan naman ang dapat. Dito sa buhay natin, dapat kung pwede nga, ayusin natin yung lahat ng area ng buhay natin. Kasi darating ang araw, tayong lahat magbibigay ng sulit sa Panginoon. Dahil tayo magbibigay ng report sa Diyos. Tayong mga pinagkakatiwala niya dito sa mundo. Dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, may isang katiwala na nabalitaan daw ng kanyang amo na nilulustay lang at sinisira ang kanyang kayamanan, ng kanyang pag-aari. Kaya pinapaalis na siya sa pagiging katiwala. Pero magaling po itong katiwala. Gumawa siya ng paraan para matanggal man siya sa trabaho, kasi tinatanggalan siya sa kanyang pagiging katiwala. Pag mawalan man siya ng trabaho, meron naman siyang paglalagyan na maganda. At yung ginawa nga po niya, sumipsip siya sa mga may utang sa kanyang amo na marahil siyang humahawak sa mga listahan ng mga may utang sa kanyang amo. Binaba niya lahat ng mga utang. Siyempre, ang ano niya dyan, hindi lang para tulungan bumaba ang babayaran ng mga may utang sa kanyang amo, kundi pag nawalan siya ng trabaho, dahil may utang na loob itong mga tinulungan niya, tutulungan din siya. At ganun nga pong nangyari. Nawalan man siya ng trabaho, yung mga tinulungan niya, tinulungan siya. Ito pong katiwalang ito dito sa mundo, kahit na siya'y pumalpak sa kanyang gawain, naisalba niya ang kanyang sarili. Pero sa walang hanggang pagre-report sa Diyos, baka wala na tayo ligtas. Wala na tayong ibang malalapitan. Ika nga, ang Diyos ay parehas naman pag humusga, lahat harap sa kanyang hukuman. Like it or not, kung ilang taon tayong mabubuhay dito, kahit hanggang 100, 200 years, matatapos din ang buhay natin. At tayong lahat haharap para mag-report sa Diyos kung anong ginawa natin sa buhay dito sa mundo. Kaya kung mayroon pong pinapaalala ng ating ebanghelyo ngayon, para bang sinasabi niya, habang mayroon pa tayong panahon, habang binibigyan pa tayo ng panahon ng Panginoong Diyos, doon natin gamitin ang lahat ng ating makakaya, lahat ng ating karunungan, lahat ng ating galing, para yun ang ating pagandang huwag tayong mahulog sa walang hanggang kaparusahan, kundi may pagkalob sa atin ng Panginoon Diyos ang walang hanggang kapayapaan at kaligtasan. Kaya anuman pong karunungan natin ngayon, anuman ang galing natin ngayon, sana wag lang natin gamitin para sa mga makamundong pangangailangan natin, kundi gamitin natin para sa ating walang hanggang kayamanan na ating gustong makamtan, ang buhay na walang hanggan. Meron po akong nakilalang isang tao, isang lalaki, from Monday to Friday, gayun magaling po siyang tumugtog ng gitara. Tumutugtog po siya sa mga banda-banda, kasama sa mga banda. Kasi magaling Pero pagdating ng Sabado,
at Linggo, hindi na po siya tumutugtog sa mga bars. Nasa simbahan siya. Pinapractice ang choir. Tapos pag Linggo, tumutugtog sa simbahan. Napakagaling naman. No? Ang kanyang kamunduhang galing sa pagtugtog. Siguro pag tumutugtog siya doon, marami pang mga pupunta sa mga bars. At marami rin siyang napapasaya sa kanyang pagtugtog. Nag-aakap pa din ng mga kumakanta. Pero higit sa lahat, pag Sabado at Linggo, ayan ang kanya ring makamundong galing sa pagtugtog ng gitara. Ay hindi lang nagbibigay saya, nagbibigay kalak sa mga nagsisimba, sa mga choir, kundi itong ginagawa niyang paraan para paligayahin niya ang nagkaloob sa kanya nitong kanyang galing. Tayo, ano pong mga galing natin? Tayo, ano bang mga kakayahan natin? Tayo, ano bang pinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos? Kung mananatili lang, ginagamit lang natin sa ating mga makamundong pangangailangan, mga ganyan, parang magiging kulang at parang walang saysay. Pero kung yan ay ating gagamitin para paglingkuran at paligayan ng Diyos, parang doon ang magandang kahahantungan nitong lahat ng pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Para sa akin, doon tayo nagiging mas mabuting katiwala niya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Pentimang Kahilingan, tayong lahat na pinagkalooban ng Diyos ng kanya-kanyang talino at galing sa buhay, sa mundong ito, para gamitin natin, para rin sa ating kapakanan. Pero higit sa lahat, para sa pamagitan nito ay makamtan natin ang walang hanggang kayamanan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing mamuntukan king kikatang Iglesia Katoliko. Manatili lasanang masigasig tupad king karelang katungkulan. Manalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning bansa, pagsakapan dasanang magari ing kapayapan at katarungan. Manalangin taking Ginoo. Para karing mga lakal at talapamahala, ingkarelang pamagsikap, makasap sana, imbes na maging sabagal, king pamagsane king biye karingal, aral Kristiyano, manalangin taking Ginoo. Para king kakatang komunidad Kristiyano, pisan metong nga nakatas sana ning Eukaristiyang iti, king pamitatambayan at pamikakapatid, manalangin taking Ginoo. Ngeni aduan tamoy sarili tang kapagnasan. Iba, nasa mong pamahalan ming sablang bage, ake kang lelangan, king kabyasta na binya mo kaya kami. Aking lugod, ape palablab mo karing puso mi. Sana maging mayap keng katiwala, ba natanggap mi ingke kang kayablasan karing banwa, manggaman king alanganga.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy pamimiglalang, kapamilatan darating ngayon, adaralami, katman mesana, king salaming kekang balayan, manano sanang manatili ang susulong, ing kekang Santa Iglesia, karing sablang lugar, lalam ning patnube mo, at lalamdang pamanimuna, ring pastula, kalugod-lugod keka. Tiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma manatili kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Leon Magno. Agagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral. At babiya mo yung kayang pamangandung bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel, karing banua, daralit mi, ingke kang ligaya, alang toknang ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kaping banaluy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pira sune binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kibaning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, ing ka na akong daya, ing daya ning bayat talanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa may patawaran na rin kasalanan. Dabta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Mapakmabay ming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, gambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Kipumapin na napinan, katahimikan ganakantalang yan, sablang pakamalan tamong mayang obye. Gana ka muna naman, ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga.
ban kaya benang Maria, imbirhen do ning Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalain tamit mong kapaniligan na lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katamo, ipami, tsukabanwa, sambanyilag mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, kaya tisuli, pantibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiye mo kaya kami, king Aldo ngini, hampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, ang imo kaya paisawag yung tukso, ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, hamiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Ting kayo pa yan, ting ligaya, hanggaman. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babya ko kaya kayo, mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nanayang lawin mo, kasalpantiyanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Minalako king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng iyato, ibiyan mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tamang kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap keka, dapat siya kasmi nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, ngening sesesen ming kekang iglesia, kaniting banalabang keti, antabayanan mesa ng parati king kekang lugod. Lalam ning masikanan mong patnube, sumulong ya sa king katimawan at manatiling tapat king kasalpantayanan. Tiyadan mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ipagkalumoy nga lang kapainawan, kalisablang pakamanan mi yangon na biye o Ginoo, ingalanggang sala sa lagsa karelangan. May painawlangan sa aking kapayapaan. Amen. Inkaladwara, din kaladwaring sablang tapat, ame ko na. Kapamilatan, ipakalunan ng Diyos, ipainawno sa aking kapayapaan. Amen. Ang Ginoo, manatili kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipaintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may arining kay katang kapag masusyan o metana, paligayan tayong Diyos, kapamilatan, ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya po sa gandang araw, marami pong salamat.